Keerila heedhinoonni ayirradda daa''ataanonkenna harunsaanonke tin Sidaamu Televizhiine pirogiraameeti barra noonke todoo hanni shinqoommo odoote ledo keeshsheemmani Deliili Qaasimiho. Gutunni mittimmanke kaajjinshe gobbanke keerenna jireenya dagate beeqqonni buuxisiisate loonsannita Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo huwachishi. Dagoominke beeqqonni mitte gobboomu rodiimma kaajjishatenna gobbanke keerira luphiimu qeechi noosi yaanno massagote qaalinni Hawaasi quchumi teessaano ledo hasaawa assinoonni. Hasaawu battala aana IFEDRI Eote Ministeritte Dukko Anaalem Nugusetinna IFEDRI Gibirinnu Ministerichi Dokter Girim Ammentehu amaalamate battala gutunni beeqqitino. Battala hasaawunni faninnohu Sidaamu Dagoomu Qoqqowi Mootimma Pirezidaante Kalaa Desti Ledamo coyi'ranni, gobbanke Itophiyu batinyu qarrinna fonqolinni fonqolantanni keeshshitino gobba ikkasenni dagate mittimma diigantukkinni hee'nanni gobba ikkitanno gede wo'munku qeechansi fula hasiissanno yino. Ledoteno halantino cigilenni qinaambe loonsummoro gobbanke lopho noowinni gotti assine maatetenna gobbate jireenya buuxisiisate agarranninkere fula hasiissanno yee guwursino pirezidaantichu. Odoo afi'noommo qoqqowu pirees sekireteeraatete borro mininniiti. 2014 rosu dirinni 12 kifile gobboomu fonqolo adhitino 695,903 rosaano mereero xibbunni ontawo anga aleenni abbitino rosaano kiiro lemina honse kume honse xibbina honse rosaano ikkansa rosu ministere egensiissu. 2014 rosu diri 12 kifile gobboomu fonqoli gumi aana ripoortenna qara qara xiinxallote gumma rosu ministere xawishsha uyitino. Sidaamu qoqqowirano ontayina sase kume sase xibbina tona lame rosaano fonqolanteenna xibbunni ontawo anga abbitino rosaano kiiro mitto kume lame xibbina shoyina lamala rosaano ikkansanna kunino xibbunni lame bixxila sase angaati yitinno rosu ministere. Kaasa Jombolla. IFEDERI Rosu Ministeere Ministeerchi Pirofeeser Birhaanu Naggihu fonqolo laise uyno xawishshinni, fonqolo uynoonni akati kunni albaanni uynanni keeshshinoonniwanni baxxinoha ikkinotanna baalunku hajo la'annonsa bissa assitino halammenni qinaambetenni gumulame sainoha ikkasi xawisino. Fonqolu yannarano mittuno mooru akati leellikkinni gumulloonniha ikkanna, xaa yannara faajje assinoonni gumino fonqolu yannara moortanni keeshshitino rosaano fushshatenni seerunni fonqolantino rosaano calla hanqafinoha ikkinotano egensiisino. Xaphoomunni fonqoloho honse xibbena settayina ontu kumi sasu xibbina settayina shoole rosaano borreessantinoha ikkanna kuri giddonni fonqolantinonna gumansa borreessine amandoonni rosaano kiiro sette xibbenna honsayina lee kume honse xibbenna lemoo ikkasino buuxisino. Kuri giddo fonqoloho borreessante leeltinokkiri lamalayina lame kume honsayina lee rosaano ikkitanna lemuu kumi mittu xibbina lamala qolte fonqoloho leelte babbaxxitino wodho diigatenni fonqolantannokki assinoonnireetinna fonqolo agurte hadhinoreeti yiino. Gobbate deerrinni afamino mereerimu guminni lemiina honse bixxille onte anga xibbuunni ikkaseno kulino. Kalaqamu sayinse rosu golinni jawiidi gumi lee xibbenna leyana lee ikke borreessaminotano xawisino. Fonqolo adhitino rosaano giddo xibbuunni ontaa anga ale abbitino rosaano kiiro lemiina honse kume honse xibbenna honse ikkitanna, kunino xaphooma fonqolamaanonni sase bixxille sase anga xibbuunni ikkinotano xawisino. Ministirichu coyi'ranni, kuni fonqolu gumi dirrate gongo'manni keeshshinohonna batinye qarrubba xawishshaatinna diwame keeshshino halaalaanchu rosu amanyooti noo deerrano xawisinoho yee huwachishino. Konnirano mootimmatenni kayse baalunku rosu dagoomi xa'mamaano ikkansano coyi'rino. Konne guma soorrate xaphooma gobboomu rosu amanyoote soorrate haaro hayyo qixxeessate mixi'noonnitano egensiisino. Xibbuunni ontaa anga woroonni abbitino rosaano Yuniversite e'annokkita xawinsoonniha ikkanna, coyilla kayinni Yuniversituwannita haa'rate dhuka hedote giddora eessatenni guminsa garinni ledote rosaano haa'ratenni aananno dirinni Yuniversite eessa dandiisiisanno guma afidhanno gede loonsannitano xawisino. Sidaamu dagoomu qoqqowinni ontayina sasu kumi sase xibbenna tonaa lame rosaano fonqoloho ofoltinoha ikkanna, ontaa anga ale ikkanno guma maareekkisiissinori mitto kume lame xibbenna shoyilina lamala rosaano ikkansanna xibbuunni lame bixxille sase anga ikkinota rosu ministeere xawishshi buuxisino. Yukireenete olanto Donetiksi wodiidi galchimi widoonni afamanno Viiledaari quchuma amadate Ruusiyu olanto ledo kaajjadu oli giddora e'ino. Pirezidaantichu Volodimiir Zelenskiy coyi'ranni, olu xawo noo akati yaachishannoha ikkasi kule, roorenkanni soojjaati Donetiksi qooxeessira Ruusiyu gawajjo kaajjishshanni no yiino. Sase xibbena sajjina honse barra kiirsiissino Yukireenetenna Ruusiyu oli kaajje sufinnoha ikkanna, techo Ruusiyu olanto Vuheledaari quchuma amadate assitino olira Yukireenete olanto kaajjadu oli giddo afantanno yinoonni. Olunnino tonne Yukireenete qansooti reyitanna lemoo qolte madidhinota Yukireenete pirezidaantichi Volodimiir Zelenskiy coyi'rino. Yukireenete babbaxxitino kalqete gobbuwanni xaa geeshsha sase xibbena leme mitte taanke kaa'late qaale e'noonniha ikkanna sai lamu barri giddo Ameeriku suwate e'ino sajjina mitte Abiraamsi wani taankenna Jarmane e'inoti tonaa shoole Leopaard lame yinanni taankuwa Yukirene e'e owaante aateno Ruusiyu ola huunfanni noo akati ledo heewisiinsiro huluullote giddo tuginnoho yinoonni. Poolaandeno ledote taanke Yukireenete suwate qaale eatenni qotese uurrase buuxisiissino. Ameeriku taankuwa suwatenni kalqooma ola assitino gobbara Ameerikunnihu Ruusiyu ambaasaaddere Liyeene Tiresi Mosko mare Ruusiyu aantichu gobba hajo ministere Sergey Ryabikovi ledo hasaawate dinye amaxxino. Odoo Aljeziirunni afi'noommote. Shoolki doyicho FA waanci heewonni Itihaadi xaawira ikkitino Manchester City na Arsenal godo'le Naataani Ake eessino layina shoolki daqiiqi gooleni Manchester City qeelte ontikki doyicho heewora iillitino. Arsenaal umikki bocinni batinye goolete kaayyuwa kalaqqurono goole kiirsisa dandiitukkinni fooliishshote fultinoha ikkanna layinki boci godo'lenni xiiwo kalaqqe godo'litinori Pepi Gaardooni Manchester City Jaaki Girlishiwiinni iillitinosi kaase Naataani Ake layina shoolki daqiiqira callicho goole kiirsisino. Lamenti tonaa settu barri gedensaanni Pirimeer Liigete godo'lenni Emireetsi xaawira xaaddannoha ikkanna Ankarro FA waanci shoolki doyicho godo'lenni qeelte aantannota ontikki doyicho sa'inori Manchester City Arsenaali xawira fonqolantara dandiitanno yinanni hee'noonni. Arsenaali Pirimeer Liigete waanci aana calla illachishshannoha ikkanno yinoonni. Arsenaal Pirimeer Liigete waanci aana calla illachishshanno gedeno kulloonni. Wole FA waancinni Old Trafford xawira Manchester United Readinge koyissanno godo'le techo ashoonte saatenni ikkitannoha ikkanna jawa quqquxono kalaqqino. Aradaataanonkenna harunsaanonke Sidaamu Televizhiine pirogiraamenni barra noonke odoo kageeshshaati. Odoote ledo keeshshu Maandeleeri Qaasimiyo gattino Sidaamu Televizhiine pirogiraame dancha keeshsha ko'ne keerunni.